Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ХӀара къамел дош нах болчу нахе ду вай, нохчий, гӀалгӀай, массаьрга а, кхеташ болчаьрга. Орам бух вай болчаьрга, кхечеран бала бацара. Вай дӀа жима само ца яхь, вай бала ца кхачахь, вай къам хӀаллакьхилла дӀадоккхуш ду, мотт дӀабаккхарехула. И мостагӀийн Ӏалашо ю, вай царна кхин ойла ца еш, бежана хьесапе а дахана, дерриге а цӀена мел дерг къонахчалла а, цӀаналла а, маршо а йицйина, и гӀазкхийн мотт буьйцуш, царах тарделла, церан кицанаш а далош, наггахь бен вац нохчийн кица далош стаг, церан амале дирзина хьадогӀуш ду вай. Коьртаниг вай къоман мотт, къоман са дара. И вай хьоьжуш болчу хӀаллакбечарна вай ваьш гӀо деш ду. Уггар хьалха, вай уггар мерза, чуьра доьзал яла хьалха хӀун ду вай? И дешнаш хӀаллакдина вай. Мама олу вай, нана ца олу вай. Папа баха дуьйладелла вай. Вешех ваша ца олуш, гуттар а шаьш динца нисбелла бохуш берш, брат бохуш, сестра бохуш. Эхь ду иза, хӀай нах, хӀай. Ва гӀазкхи ма вац, хьайниг цхьа дош ала а везаш, хьуна чурка бохуш Ӏаш ма ву иза. Хьан яхь мичахь ю? Хьан лазам мичахь бу? Хьан къам дона лардан гӀертар, хьан къам дезар мичахь ду? Вай дайша ма чӀогӀа ларбинера хӀара мотт, хӀара къам, хӀара мохк, кхуьнан кхетам. ХӀара мотт хьалабаларе терра вай кхетам хьалаболу, хӀара охьабахаре терра вай кхетам охьабоьду. Вай хьекъал Ӏуьрг даьлла гайчу дахана, дуьненна тӀаьхьа а девлла, сийлахь мел дерг хьоьжуш дохкуш ду вай, оцу мостагӀчунна луъург деш. ГӀелдина вай, тахана дала тӀе когаш бетташ, диснарг хӀаллакдеш дохку вай. Яздеш дерг вовшийн гӀазкхийн маттахь яздо аша, хӀокху чухула а, оцу чухула а. Буьйцуш вовшийн гӀазкхийн мотт бу вай, кхин мича кхача деза вай? Оцул осал, цул ледара хӀума хӀун ду? Оцул доккха мостагӀалла хӀун ду ахь хьайн къоманна кхидӀа? Хьайн мотт ларбе, хьайн дин ларде тӀаккха. Хьайн гӀиллакх-оьздангалла ларде, оцу маттахь ма ду хьуна дерриге жовхӀарш. Хьо дукха вахарг, кегийчаьрга боху вай, кегий боцурш цхьаьна бу, и цамгар а кхетта, юхабовла ца кхеташ. Хьаьвда, хьаьвда хьерабевлла боьлхуш. СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду хӀара. Цхьа жима сама а довлий, хьо мила ву хаий, хьайн орам дош хетий, хьайн деда веза а везий. Цо лардинарг, цуьнан мотт, цуьнан оьздангалла, цуьнан гӀиллакх, цуьнан синкхетам денбан хӀунда ца гӀоьрту хьо? Хьайн къоман орцах вала хӀунда ца гӀоьрту вай массо а? Иштта дехар ду шуьга. Сама а довлий, Ӏаддита и цамгар. Вон дӀовш ду иза вайн коча доьллина. Хьадовла цунах. Дош хета шайниг. Сий де шайчун. ВаллахӀи, хаза орам ма бу вай. Хаза мотт ма бу вай. Хаза оьздангалла ма ю вай. Хаза адамалла ма ду вайгахь. Дашо мотт ма бу вай, мотт. Само е вай. Юхадовлий вай, тоьар ма ду. Кхин дӀадаха меттиг яц вайн. Ӏин йистехь чу оьгуш ду вай. Кегийчарна Ӏамош берг хӀун мотт бу вай? Аьхкаш, оьхкуш. Наггахь юкъа нохчийн дош Ӏуттуш, гӀазкхийн мотт буьйцуш. Папа, брат, сестра. Кхин мел ду уьш эзарнаш, эзарнаш кхидолу дешнаш. Вай доллушехьа, вешанаш дешнаш, мотт хьоьжуш, къам хьоьжуш ду вай. Само е, кӀентий, йижарий, само е. Марша Ӏойла шу.